Nyob zoo os kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me kwv tij neej tsa, cov saib thiab cov mloog nyob rau saum huab cua no. Hnub no yog hnub tim 12 lub 8 hlis ntuj xyoo 2021. Ntawm no kuv yuav los tham txog ib khub niam txiv hluas hluas kawg nkaus, tus niam tau noj tshuaj tuag tso tus txiv tseg nyob txaus tu siab kawg nkaus thiab. Khub niam txiv no los yog hais tias cov Hmoob no kuv kuj paub lawv thiab yom, lawv nyob rau teb chaws Xaiv Kaum Maj xeev Xeem Las na yom. Ces kuj tsis paub hais tias nyob rau ntawm tog ntxhais xyov yog vim ua li cas tus ntxhais ho yuav noj tshuaj tuag, kuv kuj tsis tau hnov ntawm tog ntxhais seb yog vim hais li cas, tab sis nyob rau ntawm tog tub kuv kuj tau hnov lawv muab thaij thaij thiab lawv muab tso rau hauv Facebook yom. Ces lawv kuj tham hais tias, lawv kuj tau nug tus tub hais tias nkawd puas tau muaj sib cav sib ceg yom, tus tub kuj hais tias yeej tsis tau muaj sib cav sib ceg li thiab. Thiab lawv kuj tau tham hais tias tus tub thiab tus nyab no nkawd yeej ua ib nkawm nkauj nraug sib sib hlub, yeej sib sib nyiam mam los sib sau nyob ua ke. Tab sis tus tub no lawv yim neej muaj ntsis txom txom nyem yom, ces txij thaum tus nyab los tau tus tub no, ntshe tus nyab pom lawv txom nyem los xyov yog li cas, tus nyab yeej muaj ntsis lem lem tus tub no na, yeej muaj ntsis cia lem lem tus tub. Ces nyob rau hnub tus nyab yuav tuag ntawd ces kuj yog ua neej txom nyem thiab na yom, ua neej txom nyem thiab ces nyob rau lawv lub xav naj tim lawv muaj ib co txiv kuam nyav lawv yuav tau ntiav tib neeg de no na. Ces tus tub thiab tus nyab nkawd yuav tuaj mus de txiv li ib ob hnub mam rov qab los tsev no. Tab sis nyob li thawj hmo nkawd yeej tuaj mus xyuas niam tais thiab yawm txiv nkawd niam qhov los tsev nyob rau thaum thawj hmo ntawd. Ces nyob li tag kis nkawd tuaj mus, niam tais thiab yawm txiv lub tsev los yeej nyob tom kev thiab, ces nkawd kuj yeej tuaj mus hauv niam tais thiab yawm txiv tsev tag nkawd mam ho mus de txiv lawm. Ces tib neeg coob coob thiab ces cov txiv kuj ho tsis txaus lawv de thiab yom, lawv de ib hnub xwb kuj tag lawm thiab. Ces tus niam nyab thiab tus tub no thiaj rov qab los, los txog rau pem qhov kev ncaj yuav mus tim niam tais thiab yawm txiv lub tsev ces tus nyab txawm taw taij hais tias yuav mus tim niam tais tsev no ces tus tub txawm hais tias nag hmo los wb kuj yeej niam qhov mus tid mus tsev, tag kis no los wb kuj tuaj tid tuaj ces wb mus tsev hnub puav mam tuaj no ces tus nyab txawm hais tias yuav mus xwb no ces tus tub txawm tsis tau kheev mus no na yom, tus tub tsis kheev mus ces tus nyab txawm tau hais tias, hais kiag rau koj kuv yeej tsis xav yuav koj, qhia kiag koj hais tias kuv yeej tsis yuav koj li, kuv yuav mus tim kuv niam xwb no ces tus tub ces ntsia nyob rau lawv muab thaij rau hauv mas tus tub lub hnub nyoog kuj tseem mos mos kawg nkaus thiab na, ces ntshe tus tub kuj xav hais tias tsam nyob chim tso tus nyab mus ces tus nyab ho tsis los lawm tiag no ces tus tub kuj cia li muab tus nyab thauj kiag dhau plaws kev los mus lawm. Ces ntshe tus nyab xav zoj hais tias zaum no yuav dhau kev tiag no, tus nyab cia li tsis tau mus tim niam lawv lawm tiag no los xyov yog ua cas ces tus nyab txawm cia ua tus nyab lub hnab tus nyab es ntawm lub cev poob nthav rau hauv kev lawm. Ces tus nyab cia hais tias tus nyab lub hnab poob lawm no ces tus tub thiaj ho theem tsheb tus nyab nqis mus khaws lub hnab no na. Ces tus nyab khaws tau lub hnab ces tus nyab tiaj ntees khiav lawm. Ces tus tub tso plhuav tsheb tseg, tus tub khiav kiag caum tus nyab, raws kiag tus nyab, tus nyab khiav kiag mus rau ib txoj kev me lawm ces nkawd cia sib caum mus rau txoj kev me. Mus txog ntua rau nram ib lub tsag kev siab siab muaj ib tsob tshuaj nyob saud, tus nyab txawm nce hlo mus rau puag saum lub tsag kev mus de nrho tau ib teg tshuaj. Ces tus tub twb ho mus loj zog tau txhais tes de tshuaj los tus nyab ho cev kiag txhais tes tsis de tshuaj pem los loj zog qhov tshuaj ntsaws nkaus qhov ncauj lawm. Ces tus tub loj zog tau tus nyab los rau hauv kev no, ces tus nyab twb muab nqos kiag lawm thiab ua li no na. Ces tus tub cia li muab tus nyab thauj los txog mus rau pem tsev tshuaj ces tus tub cia li pab tsis tau lawm. Ces tsev tshuaj npab xiv los yog hais tias lawv cov kws kho mob ces hais tias tus nyab sab dhau lawm ces lawv kuj txhuav tsis tau thiab ces tus nyab kuj cia tau tag sim neej lawm. Ces kuj pom tej qhov teeb meem no kuj txaus ntshai thiab na yom, txaus ntshai thiab. Muab xav los mas kuj nrog tus tub no tu siab thiab yom, vim yus lub neej tseem hluas hluas txom txom nyem, niam qhov mus yuav tau tus nyab no tau ob lub hlis xwb. Ces twb niam thiab txiv twb tsis tau npaj muaj, twb tsis tau ua tshoob ua kos, tsis tau noj haus. Ces tus nyab twb ho los noj tshuaj tuag li no. Ces niam thiab txiv twb txom txom nyem los tseem yuav tau mus ua nuj ua nqi los yog hais tias tseem yuav tau los mus tha tus nyab los tias pam tus nyab thiab yom. Ces lawv kuj tau muab tus nyab pam los yog hais tias tha tau ob hnub txog hnub peb mam li muab pov tseg. Lawv kuj tau tua ob tug nyuj rau tus nyab thiab. Ces nej tej tub tej ntxhais hluas nej tsis txhob xyaum ua li no thiab yom. Yog hais tias nej ho tsis sib nyiam tsis xav sib yuav lawm tiag los nej ho ua zoo sib nrauj sib tso xwb, ib tug txhob yuam ib tug li no, ib tug txhob txo txoj sia los mus theem ib tug li no. Ua no ces tej niam tej txiv txom txom nyem, tej niam tej txiv fim fim li rau tej niam tej txiv thiab tej niam tej txiv khum khum kawg nkaus. Vim yus ua niam ua txiv yus yeej tsis paub dab tsi, tej tub tej nyab tej me nyuam lawv ho mus txob tau tej teeb meem zoo no los yuav ua rau niam txiv ris xwb thiab na. Ces nej tej me nyuam nej yeej tsis paub txog dab tsi. Ces nyob rau ntawm tus niam tais los xyov yog hais tias tus niam pog no na yom, kuv kuj tsis paub qhov tseeb vim nws tuaj hu thiab nws tuaj cem cem nyob rau hauv lawv yim Hmoob no yom. Ib pliag kuv mam muab lawv qhov video no los tso me me rau ntawm no rau nej tau saib tau pom. Tiam sis lawv zaj video ces nws kuj ntev ntev thiab ces kuv yuav tso me me xwb yom, vim nws kuj cem ntau ntau nyob rau hauv tab sis niag suab qeej suab nruas nrov nroo ntws xwb thiab ces kuv kuj yuav tso me me xwb thiab. Ces tus niam tais los xyov tus niam pog na kuv tsis paub tseeb, nws yeej hais tias nws pog tuaj hu nws tus ntxhais no yom, nws kuj tuaj hu, nws kuj tuaj ntaus ntaus diaj diaj tus ntxhais yom, kom tus ntxhais nco ntsoov los coj lawv tsev neeg, los coj lawv tus tub mus theej tus ntxhais lub txhoj, mus ntis paj yeeb paj tshuaj, tus ntxhais thiaj tau kev mus thawj thiab. Nws kuj tau tuaj cem cem hais tias tsuav yog nws tsis muab tua hau rau lawv, nws tsis tuaj muab tsuav hau rau lawv noj ces zoo kawg lawm, nws kuj tau hais li ntawd thiab. Ces muaj ib txhia poj niam yom, ces lawv kuj cia li luag zam zaws nyob rau hauv xwb yom. Ces kuv kuj saib pom tus niam tais no kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog nyob rau ntawm lawv tog ntxhais, xyov yog vim ua li cas, ho yog nyob rau ntawm tog tub, ces tus tub kuj piav hais tias nkawd ob niam txiv kuj tsis muaj teeb meem, tsis tau sib cav sib ceg, teeb meem kuj tsuas yog li ntawd. Tus nyab yuav mus rau tim niam tais tsis kam los yuav tus tub no ces tus tub kuj tsis kheev mus ces cia noj tshuaj li ntawd xwb thiab. No ces kuv xav tias nyob li tus niam tais yuav cem los yeej tau kawg thiab yom. Vim ib yam yus tuag neeg lawm ces yeej mob mob yus siab yom, leej twg tuag neeg yeej khib khib leej twg, leej twg tuag neeg lawm yeej mob leej twg siab, leej twg tub leej twg ntxhais ces leej twg yeej hlub hlub ib yam nkaus. Tiam sis kuv xav tias yog yus tus ntxhais los yuav tau lawv, yog hais tias lawv yeej tsis hlub thiab lawv yeej tsis nyiam, es lawv yeej tau cem los yog hais tias tau tsim txom yus tus ntxhais tau mus noj yeeb noj tshuaj tuag no ces yus cem li ntawd los tej zaum kuj yuav yog thiab. Ho yog hais tias nws kuj tsis yog li ntawd thiab, tej niam tej txiv twb tsis paub dab tsi, tsuas yog tej me tub me nyuam es lawv ho mus ua lawv li xwb, lawv ces ho muaj teeb meem ua li ntawd xwb no los yus yuav cem thiab los yus tuaj cem kom raws kev raws cai thiab na. Yus cem kom yog kev yog cai thiab ces lawv cuab yim neeg los yog hais tias lawv tog tub los yog tias tog kwv tij ntawd na yom, ces lawv thiaj li yuav qhuas yus thiab lawv thiaj li yuav ntshai yus thiab, lawv thiaj yuav muaj txoj kev nrog yus hlub tshua txog yus tus ntxhais thiab yom. Ho yog yus ho tuaj cem ua dog ua dig li no ces ua rau lawv cia li tsis ntshai yus thiab, tej thaum ces tseem ua rau lawv npau taws thiab lawv tsis nco nrog yus hlub tshua txog yus tus ntxhais thiab yom. Zoo ib yam lawv tej niam tej txiv luag twb tsis tau paub, luag twb tsis tau tsim txom yus tus ntxhais, es yus tus ntxhais ho los tuag, nim qhov los yuav lawv tshiab tshiab ho los tuag li no thiab ces lawv kuj yuav tau ua raws txoj kev txoj cai, lawv kuj yuav tau tshwm tej tsiaj tej txhu coj los tua coj los siv li no thiab ces kuj fim fim li rau lawv kawg nkaus thiab. Ces qhov no kuj yog twb khum khum ib qho rau lawv tog ua niam ua txiv thiab yom. Ces nyob li tus niam tais no nws tuaj cem li no ces kuv xav tias nws muab cem tau dhau cai zog lawm. Yog yus tub yus ntxhais tau tuag, yus tuag neeg yeej mob mob yus siab, sis yuav tau cem kom raws kev raws cai thiab na. Ho yog cem li no ces zoo nkaus li muab cem dhau cai lawm. Ces kuv kuj muab piav los rau nej cov tub cov ntxhais hluas nyiam no yom, nej tseem tsis tau muaj hnub nyoog los nej yeej muaj ntau nkawm cov tub nyab cov ntxhais tseem hluas hluas hnub nyoog qis qis kawg nkaus es pheej mus sib sau nyob ua ke, es tsis txawj khwv noj khwv haus, tsis paub hais tias yuav mus npaj lub neej li cas es niaj hnub mus sib cav sib ceg, mus sib caum sib lob, es quaj liab muag tsuas es niaj hnub sib khiav nkaum es niaj hnub mus sib nrhiav na yom. Yeej muaj ntau ntau nkawm ntau ntau tus na, tsis yog lam hais. Ces nej txhob xyaum ua li ntawd thiab. Yog nej tsis xav sib yuav los ua zoo sib nrauj, nyiam mus nyiam, yeej tsis muaj leej twg yuam nej na, teb chaws nyiam no yeej tsis muaj leej twg yuam lawm. Yog yus tsis txaus siab yuav no los sib hais nyias mus nyias xwb, tsis tsim nyog nej yuav tuag li no na yom. Yus tuag li no ces kuj yog xias yus thiab xwb na, nej cov tub cov ntxhais nej saib nej pom nej txhob xyaum thiab. Ho ua no los kuj txom nyem rau tej niam tej txiv thiab yom. Tej niam tej txiv ces luag khwv khwv luag nyob luag vaj luag tsev luag tsis paub dab tsi, luag txom txom nyem kawg thiab ces ib sij huam tej me nyuam ho mus txob li no los kuj fim fim li rau tej niam tej txiv thiab. Muab ntsia mas kuv kuj pab hlub kawg tus tub thiab tus niam pog txiv yawg tau tus nyab, nim qhov tau ob lub hlis tus nyab cia li los noj tshuaj tuag li no mas muab saib mas kuj khuv leej txog lawv yim neej no kawg nkaus thiab, ho kuj pab nrog tus niam tais ntawd khuv xim nws tus ntxhais lub neej kawg thiab na. Qhov no kuj yog los ntawm tus ntxhais txoj kev xav tsis tau thiab yom, ces kuj tsis paub qhov tseeb xyov nyob ntawm tus ntxhais xyov yog vim ua cas nws thiaj yuav tau noj tshuaj tuag, ho yog raws li ntawm tus tub hais xwb ces nws kuj tsis tau txaus tuag thiab na yom, ho kuj tsis tsim nyog tus niam tais tuaj cem cem ua dog ua dig li thiab yom. Ces kuv lam muab piav los xaus li no xwb, es nej ho saib qhov tus niam tais tuaj cem cem txog rau ntawm lawv tsev Hmoob no yom, tiam sis kuv yuav muab tso tsis tag, kuv kuj yuav tso me ntsis thiab xwb. Mas koj thiaj mus kaj siab lug, koj yuav mus tsev mas, koj ntxub peb tov tuaj na. Peb tuaj dhau, kuv tus me nyuam ua siab lug na. Tus niam poj Hmoob no mas phem tshaj plaws na. Nws tus ntxhais nws noj nws tshuaj tuag xwb los nws tuaj cem tag npaum no lawm. Tsis yuav yus ya ntiag thaum tshaib plawg, tshaib ntxeev cia tau kom yus qab yus daj ua ntawd koj qab lawm. Ya ntiag thawj tshaib ntxeev ua mus lawm. Ib tug kaum peb hnub mas koj nco ntsoov tos tos na. Nyob nyob nws muab ntaus ntaus mas yuav los coj nws na.